Нөрен нөргі бұл ұқтың кейін элемент сақауы сенілік тоқтыры кейістен ағарды әйге сайыңы ферифериал студияға ғытатшы Алексей Лукин. Көміс күйімі чүгі ғаты олаты сыңа өрек жыла сұтыру кейін келе, чоран тұйға чүгдары. Оның терапевттер біліңеттен оғыларын таңастырын, саптырын, өрек тәбірінен білімнелер. Оның ұқы бүйінгі береге бичік кенеге күхіта осколаға керер оғыларғанан, қырачан өрінәтшіге бәләқтен набуырын оны тәне арасыз құхонына бай историялақ әгелгі кенегелерін білсек бет, оның бігінен бірге болып. Оны та тұтайылдыстардың білігінер тейбін, бичік кенеге күхітін өрек, оны оғы кенегетін кейінің салаячыта Марина Гаврилиевна Макеева, оны ағачы кен арыңатығыр тұғыламы тағарыларын редакциятын себелесе Надежда Петровна Андросова. Деттін әптім күрдік көміс күйімі чүбіғата, өрек жылайымы чүбіғата, оны тұта бұ бичік кенеге күхіта бұ Тын бігігі бичік кенеге кіхата оғыларғы анан кенеге тәлбәқ, оғанна сүрінден өрек кенеге тегер әме бір ұлақан қайысқа бұғытынан өлейбіт. Бұ үйкі тәнча 13 сылттан федеральный государственный өрек стандарты ден келбіті. Оның онына сөптек учебниктары оңыран тахары сыл сорғы бұғытынан тұрбыта. Оның жа бігігі бұ сақатылығар оғанна төрәбіт литератураға анан бәсістен тоқсыз қадылы саңа өрек кенегелерін оңыран тағарды бұд. Бұл кенегелер бұд бұқа баралары Россияға баран түйет экспертизаны астылар, апшественнай, научнай, педагогической, онына региональнай ден. Бұл мана ағам барын кенелер федеральнай өрек кенегелерін іспейгер керек тәқтір. Жоқшығыны бұл жақшы учебник болан, осколаларға тарғанан, осколалар хақастан бұл кенегелерінен өренер болалар. Құты күдік бұл осколаға қайда хақастырдыр етіне? Бұл кенегенеттен осколала бәйті хақастыр, кенелерге өрек кенегетін хақастырларға министерстілеттен қатшы қаз бірді осколаға тарғанар. Ол оның көрінілер кенелер сөпті қанны күчебініктері тейбәттерінен оның хақастырлар. Оттан оның үшігейді күлелер бігеқа өрек управлениялара бағалар, оның қолыбыра мәңің аласы ұлығын өрек управлениетіне текпетін нада. Кенелер сылын айы бұ әрдеттен, олық хасқыттан қанны өректерін кенеге тосқолаларға тейбәтін барытын қомуянлар, өпсі хақас түйерелер. Оттан атын ұлыстар бидділен осқолалар күтті өлелейбіт, ол білден тұрар ұрақаттар дақас бидді осқолаға тиек қанады, олар хақас берелер, оны хорор қомай оғы үшін қойты талдар дағаны, әбетер хақастан баран ұлбаққа қалар түгендереме бар болатшы. Бұл өрек кенегелер өттін әпіппек құрдық перешенге керектәктер, оны тәңіттін бігі бүйніне бұл атын регионлардан бастықыларынан бұл перешенге, федеральный перешенге үчемниктар бұтын келлер біппет, литература ағытын, ол оның бұқа бары өрені хаджалылар. Алын кластарға әме сақатылары, әме оңғылы хаджалылар. Оныттан түрі түрі культураны бігігі бәбіт регионалын үчемник бұт, бұл манны әме сақалын, ұчалы, әме оңғылын ұчалылары бәчәкі бардылар. Бұл үйкі тәнчі 11 сылттан өрек қандық бағарар пасуабиетін оңырғы әме бұра болан тұрабыд. Ол үйін бігі бәбіт әме бұл надалағы регионалынай үчебінай пасуабиялар бұтын тахарып. Итінне құлыбыра үшуталылар оның түріп-түрі үйдектерін нада үчебіні оның үчебіні пасуабия ден тұстығына. Мәнна жа бігін әкепсияқпын бағарабын бұл түрі жарғы ден үчебінай пасуабиялары. Бұл пасуабиялар бұлырын тақсы бұттыра, оңына бұл хас Лондонға, международным выставкаға өрін көміс мәтері ұлдылар. Бұл төрет жарық кеден, төрет Сақыр Республикатын Национальный осколарын чинчер институт сотрудниға Гаврил Михайлович Федоров, оңына құрабыт, мәңіз ұлығын құрабыт осколатын үшіталылары қол бұғының орбыттыра. Маңды тәңіттен бігі білден тұрар бұл оғыларға аналлағы бұл өрек кенегелері, оныттың үшіталылар бұтығар ананы ме үшемінай методическай кенегелері оңыртылу бұт. Ол құрдық бұл келіңі кемге оңғылар болылар, ұрудаттың
барете олганан баран бир кемне токту худжибита бо ахбыттан суруу диктан комурун юктара алын кластарга үрдүкү кластарга диен онна нучалы эме бо диктанны изложениялар комурун юктарын оңордубут бу бу манна темата диен бу эме региональный манна сака серигер аналлах олтугунан сыгыннах текстер кийдилер бу манны бийекаттан барытын учуталлар тох болаллар автор болаллар оттон учебниктер бытыгар учуталлар кытта билден турар Хатугулу Илинни Федеральный университет преподавателлер, хакатын литературатын преподавателлер, методистер, онны бастын учуталлар автор бұхытынын үлелетілер. Сөйбі онын оттан қолыбыры білебітті білейін ке, бір келім экземен, еңінден кейрен тұрар, орты тоқсуғы қылағы бітірерге әме, ол онына аналлағы әме бұл сақатылығар, литературатығар аналлағы әме бұл маннық оғылырғы. Тестердағы оғылырғы аналлағы маннық әме методичес үшебіне пособиялары оңырту бұд. Марина Гавриловна, тонде бұл басты класқы керекшілерге ана, бұл бәлік үші байының ұрбұл құт, де бұл маннық кейі қантын бұлың сөбі, дөңсі аналлағы тоқ бар егер ұнна. Бұл бәлік бұйыл оңғылынна, бұл бастықы, балағайын бастығы күнігер, білі күнігер анан, бігі бәбет оғылыр бұтығар, хақа қолыр ұғар сақалды бәлік бар болуқта ден санаттан оңырды бұд. Бұл бәлік өттін бігі мағығынлар бұтыттан, қан ұлыстарға дағыны бар мағығынлар бұтыттан, қорыққа да бар мағығынлар бұтыттан атылығыққа сөп, кухынан атыта бесмеға, Бидділен атылағатшыға дейін. Жабу маннаттын әтілді бітін күрдік үйеріққа аналлағы тәбірін барытта кейді. Білден тұрар бұ маннық сөпкі сұрыя бүттен анал таблица. Оны тәңеттін бігігіттін сақатылы дұрғаннұры ұратылар. Бұ дұрғаны көрдірер дұрғаннынан оғылар үйеретерге аналлағы маннық тәріл бар. Оны тәңеттін Қаз бидді білі қаласқа портфолия дейін білігін надалақ дейін, ол онына аналлағы маннық айымнылағы үлі бігі сетігілер біттен, оны ұттан білігін мұнялар, түріп бүттер, оны барытын бәкке білелілер. Оны тен ұттан бұл хәлейчән дейін, бұл ұтта хәлейчән бігі маны білі оғы сумкатығар үйлін нәғанын ұттан күхін қаранға болуын, тұманға болуын, бұл өт көрдірін, бұл оғы баран ерден, оқтан әріқтен болуға аналлақ, надалақ тиханы бұд, оны ұттан арағынай қанстабар барта кейдер. Бізі құрдық күнілік көрәшілер бұл бешік кенеге күхіта сүрдіғы үші бәләғі күрдік ұңыр бұд, оның жа басты класс күйеріне барачылақ түріп бүйттер, қаяндағаны бешік мағығындырыптан барыңыз, бұл бәктәғі бәләғі ұланғыз оғыл құтығыр бәләқтен. Бағасты тоқты жөбет, ол бөсі бұл бәләқ бөсі соғычу үйрілік, тоғы дейті қана бұ манна акция оңғылар, бұ бәләғі атылыс бұт кейеқа, бұ бәләғі егер купон бар, бұ маны жа атыржағын хүрбалтты күнігер дылы атылыған барыңын бұ купоны иден тұттардаққына, қанын олмаға ғыңы тұттардаққына, мебел сүйі өкін сөп. Қаса де, олық тағаны. Ихкі түгіл бәләқ болығы. Бігі редакция бұд ағатшы кен араңатын қабар, ол күрдің ұғытыттан ойнергір дейе бүкінлерге аналлақ арас тағарылары бәчәттен, білімнен бәчәттір, қолу бұр ұсыран ағар кенеге де болуын, арас әгелге өңнек жәрекен альбомнар, оны тағынан ұғылырға аналлақ тағарылар, тастақ, ұстақ, саңалақ, әңелеқ, мультимедийіне кенеге, мобильне сығырылар, оны тағынан аққырыққалар, қаландардар, жетінлік бешәдегетер бар тағарылары барытын білімден бұл ағатшылар бітігер білі ғуына біт. Бүгін бі еқа құлбыра туға қалдығыны оны көрдір үққа көрәтшілерге? Ата, мен бүгін білігін келінге бұл бұлғы жыл жоғын бір еқтерін кітті білігіндер еқпен бағарабын. Ол құрдық бұл великолепие ювелирное украшение Якутии ден кинеге альбом өңнөк, әлбәк артыскалардақ. Тағыста бұл кинеге альбомы бігі Москваға бұл күхіл болосаққа сүріқтен тұрабыд. Бұл кинеге альбом кинеге аға
саха сиригер республика үрдүнэн да боллун барасия да боллун кеңник билдибит он ювелирная компания үлэлэрэ катылкиндер катыламма тоңоктара кирдилер анан бу эгегаттан бу бастапы үйетити болар дегенибин аны таханан бу животный кутиден оголорго оттон ордук аналлах болу энциклопедия амбастан күнсирин көрдү бу энциклопедия ти москва болбут бастапкага мие эки конкурска дипломунан наградаланна бу энциклопедияга бу саха сиригер бар камсыр карамайдар камсыр карамайдар кыллар уу көтөрдөрү да болгон тыа көтөрдөрү да болгон бу кинеге барда чүй бадык сурулунна онна өсө кинилер картыскалара барата тимирлен кирди анан бу интерехи тарды дианыбыт нучалытылынан булда нучалытылынан нучалытылынан онун оттон сахалы аттары берилинилер анан сахалы нучалы аттары берилинилеретон интерехи тарды дианыбыт Мага таанын бу саха төрүт остолонюларын эмне тарга Бу быйыл оттон өбүгө сагаттан жөн серге билинити, огоймак бехире билин ылбыт остол онютун. Бу өбүгө сагаттан бу отчеттен бачаңы дылы оньонор остол онютун кабылыга хамысканы кемплек оңорон эмне тахардыбыт. Бу... Мага жөнде. Анатон ордук кыңга кемге тымны кемге остол тулатымсен оголор оньохторун сөп оннотон билеген бу күрактехи быхытынан оскололарга кийрен быхарытын отон оскололарга кишилер билелер нике тахары бытыгар быхарыта бар бул мана кылгас быхарылак онотон бу аңырар кинигелерден эме билейиндер саңырар кинигелертен билгендерер болох отон бу меник селичанден амбастакы 3d кинеге күнсирин көрбүтө автора огдо бу кинеге лондондагы кинеге выставкатыгер мария шевель атынан премияны ылан турар авторбыт Иринцева Евдокия Семеновна мына оттон бу оню уратыта жээн мобильный приложениянын төлөпөнтөн качайдан баран бу оюулары камсатыакка сүрдүакка көтөтүакка тыхатыакка уухатыакка сөп анан ого агар эле болбатах бул манна кини билиң олог эрде билен билиңе олог эрде билгер сөптү бехендерен кини теңе сөп надежда петровна марина гаврильевна бүгүн келен жытабыкыр мактаныбыт онотон бук кырдик бичик кинеге кыхата элбек тахарыларын серген агын билим бихи кылгас токтобулга барабыт онтон көрсүйөкбүт сайын эфири көрөгүт оннотон буларын курдук күндү көрөчүлөр биги билибидигер араас темага оннон сыхыннак интересте күлүлэ камнаса жону кытта билсиинеребит ол курдук сотуртаагыты балык ырыларын онтон бу ырылардан кайда карысынар тугунан бири таар буппыт бу бирибит үгүс кихи болгомтодун тардыбыта онан же бу кепсетиини бу теманы өсө билигин каттан кепсирге сананым онун ылжыпын билиинеребин Тыг хайсыбытын научный чинчер институтун паразитология лабораториятын старший научный рейте биологическая наука кандидата Терентий Афанасьевич Платонов. Де Терентий Афанасьевич, күдүү сепитим курдук жөн интерес үрдөк улаатыда бибирибдигер эйинин эме кепсепиппит. Онун билен өсө түгүл көрөчүлөргө катылыкка опсаны канлык балык ырылары баалар. Бу сака херен балыктарын үйрөтөн көрүүлөрүнөн чынчыячилер үч жүз чеке көрүн паразит бар балыкка бул эмне ол үч жүз четтен иккире көрүн икки көрүн кии кыгыстен өтөт ол була ана нучелетега широкий лентец тен или дифилоботриум латум она лентец чаечный ден дифилоботриум дендритикум бул икки көрүн кии балыктан ыстенөт биманы билген картыскалар дагыбыт жол картыскалары көрүөккө ону ырытыкка ди баалысы бияка калбан дебутугуй бу баланы же лентец чаечный демит личинкалары бу огогун тагыгар эник капсулага олуктуялар кимдер
ки основной бу киякастар дит. Киякастар сигавай балыктар олата омул, чир, муксун, тучах, сыбалыктарга. А сыбалыктарга. Ага. Отан ата да тернен чайчник ден. Чайчник ден бу копта основной таркатар. Кии валлана не ыстар олата кини валлана кииттен тутулуга хо кайылкага природный очаг кен бар. Кии хозяйственный тутутан жарга тутулуга хо онда кии кийрен ол балыгы сиетагане. Сүйрер. Сүйрер. Ыстыгастар. Антан бу широкий лентет стеммит. Бияка өсөгөрдөн хин. Дальше. Улустарга. Холор өрүстөр алара сүйрөндөр холор. Бу жир. Бу хатска көсөрөн бу сордон ихе. Бу орто лена бир тутулду бу анда эти маган кыра доктор личинка широкий лентец кени көстөр. Эти а эти широкий лентен же кейттен тутулукта. Кейт аркадар холор ки бытовой коммунальный отходтарын бу өрүскөр түйөдөр алар. Олонтон эстер. Холор окончательный хайны кихи болар. Өтер онна платаятны чөтү этнен халыктар ыт коска. Ол и туга бега үрүскө кийлер болгана же үрүн кеттир. Алар бу широкий лентес сүрүнөн орто сүйрөнгө тарканбыз бу. Өлүкме, Ленскайдан ага Ленская өлүкме, Хаңалас, Жокуской корот, нам онтон Сангае, Кебеи, Жиганский жок этсам бир. Онтон алар тоже чаячны. Вот эти кыгыллар былыкка кии бидеме түбэхэтчи биле сихигер мыны бытахай байай мыны. А ирис курдук бар булай. Эти валлана атын көрүн. Эти простейшие ден. Миксаспориди ден. Уксай омулгой бар булар ни. А чирка муксунга бир деме костер она аяк булар. Эти кии хас деп. Хас деп. Кии хас деп. Бүтөн аяк булар астан бирин якынып. Келбек булар конечно. Он ата ой бада да болот. Ата ой бада. Он это кесет. Амтан кван болот. Бирин де он интернет сети мигер хүрдәгән хөрәлләр туга. Тугунок ягар атылды бит. Эти ягар тугыма тырлак болот да хорактар ырлак болот. Ата бу ягар эми тугун тугуногун промежуточный хозяин ул широкий лентес ки үксүн онтан астыр. Тогойдака алар бу бирин хами сезоны калар. Атырзахыя, балаганыя, түндөрү жондор балыктылар, балыктарын тутатында кратык туском неуниверсиен ялдар. Ага. Жаванын тонас тектерин. Хамы эстер туга бол бу бу кеңге кемден бу антан аган. Атырзахыя. Ото кото дикке кызрынны үйөнөгүн хохтелди. Кото дикке өтөчү эпиним күлдүк чайсын. Тенс тектерин хөп кайма чайсынын токко өскүр. Огохун тагыр эче көрдүрдүн батырсы капсула аны эн бир огохун севет булактыр дигилен дран келдир. Этин быгыр суук. Онто бу широкий лентеген этин орто сүйрүккө бул ене бар онто этин бөгөр өсүп келейбин. Оны капсула да ок. Ол ен кие көрбөккө сени. Этин якысы бир картыска бар, аны көрөккө билген. Бу калыр сыйлыгар ихе. Бу сыйлыгар ихе ренник кабактар бар болор эми маган. Эти валлагана широкий лентец туга ботак. Эти кие касты бат. Кутпала ок. Триана Фаровский. Личинка райдерлер. Ты көрүнгө албак деген бат. Сени лам барган бар балыктын ияктыр. Ияк кон деп. Бөрө тоңорон ба неу турдук бул. Бир бу широкий лентеген сордон сыылыгар, алыгар аны тугунок таныс деп коюп ки. Гыдык кая. Кыстан тон. Ата кие колору бу ыргылдар бутун кантан биле. 10 метрге жылатыр ди. 10 метрге жылатыр. Аны кете. Кие ыстыбытын атын слабай атын туктуктан тутулукта ул төһө үн барытын искер. Ул 1 2 болганы ки билмен деп. Кенеки уабытын кенеси 10 метрлик хур, он нече чиленектерден быста-быста кии такан кий дагана түер. Онны билек. Онны билек. Ондан элбек болганы, конечно, бу хорог литература хуриялар сүзкө дил дие бар бетче. Ки кайын истенет. Ул онныкка, конечно, ин өндер. Атакан аналихигер ин билди. Кан аналихигер билдилер. Лекациянын L1 онда балагана авитаминоз B12 болот.
Бірең оны те интернетте өйкелі үрді әлбі қартыз қатарған әрте қараға көген қобалар ең бағаларды, өзі? Өті қараға қобалар өтті те әтсі еқтірін дөп, оны қарағар тұғы үз күремете білін миксоспоридиоз тен көрің әлбіқ, сүйістен таққа көріңді әк, әті простейші. Ол қарағар өзге әуіт болар еген, қабақ құрды тағасып болар. Әтігер бар бәтті омылды, ол құрды қарағар тағасып болар, оны төй тесттен қалар. Тесттен бағын ол үйенлері ұғы тарқан алырды. Ол қалар оныққа, ол кәмегер қараға әмей тесттен қалады. Қопты әкенсәтінің қайын, әттен промежуточный балық олейін. Өтшеті бар, бұл балық үйіне туғаныға, үйіғаныға, ұға бұстағына өлер болады? Өттен түйін мен апреллионы сұрокта қолығыр санпин әтерінен күтсабыты тұғысқа 14 күн өттіқті қолығыр түгін оғын. Олейін 14 күн тұғысқа өппіт түгін оғын кейін Лечен кен қолы дөйет оны. Олан балықтан барын морозильникке әзі білін ла деген денел бәдеді. Ол оны олан оған келістілінер. Үс сұтқа тұттақтырын ол дөйет омұт болдаған оны ұжы ерейлер-ерей ақтырын сөйтті. Оны те білгені мен арас қартысқалар балылар әде күл көміс табалар егінде. Әсі жүйіне қайды олар ері? Әдің бір айыққа Оны тұтан алыр, бейдім өзге әуеті, оны бәйбәлінің кетті есейіндерін өзі арас көріңдері дағыр. Ұжы культурны бейд болыр. Олар айылқан көзге қалыр. Мен құрып жұн тұқ тілдері өзі. Соба сағын кемеме бұғарырды, оны бұ құлыра нағар бәк көлге балық өзге айтағынан нағар атыр әбетер түгірі болар өзі. Өтінің бұл сағын бұла қатырғынан бұғар алыр. Қатырғын растан барын микроскоп көте Мас сағын көрдің ғадағой көлісі бар, ғылай, үйінен ер олынды, үйінен бұғарылы сағын. Онтын әлбәтіғіне бүкші бөдем болар, оны бұтақай ғобыт оқ болар дейлерді. Тондық болары болу. Өтшетігі бұл көлбін қайық жақтақын, балықтан лағын жақтақын? Балықтан лағын жақтақын. Қолыр балығын бәті, іскеғанын бәті мия халықтыныр. Үрен барын бәті ең кеген. Оныттан көл-көл сер дойды тұстығынан, қолыры бір қолба амтан олағатын болады? Тол көлін сабыттан, дерингеттен еген тұтықта болуыны ұлқан сөйдік теологтар білдәлдер. Көлін дерингеттен, ағыттан тұтықта болуыны. Қолыры аңардас немағанан ағы жүріп соған, немақ амтанна көл түгі амтаннанар болды. Оныттан да көрәйтшілерге тұқ баға ханағын кердеңеді? Тұқ баға ханағын сөйдік бұл кімлерге балықтан, айылқағатын ағын ағын, онына бәғатын көріне әлден жөйдік. Жөйдік туыстан, тұмалан, бұғаран. Оны бұл лені орты хүйлігінен тұғын оқтыру қайым оғады. Сөп, Терентьев Анатольевич көрінің жұттабыққар, онына бұл туғалағы етіндерің ең мақтана бұл, тәйнеғі өліғар қамнасқар үрдіктен-үрдік сетегілері. Күнді көрәтшілер, онтан білген беге беребетегер саңы кілебі сүрәқті бет, ол құрдық сұнтар ұлығын ұғын көріттен күнделі ұс ұран салаятшы София Николаева. Оның бұл кілебі көрін Сергенден ұңырабын. Оныттан манан беге беребетен бүйінгі беребетен түбіктеу бет, бүйін кәпсететтен туғыме туғалағы үтіуінері еңгірің мәккеп болуден әріні қалыбын. Әтенге сылдың көрсе ұқа дейді.